La fuite d'Italie. Premier chapitre. Dunac, Lot-et-Garonne, France, 1964. Il prend une motte de terre dans ses mains. Il les frite devant le visage des deux garçons. Ils ont 8 ans. Il regarde le vieil homme qui leur fait sentir l'odeur de la terre. Il leur dit que la terre, c'est ce qu'il y a de plus sacré. La terre, il ne faudra jamais la vendre, jamais s'en séparer. Il leur dit qu'ils sont ses héritiers. La terre sera à eux. Il leur dit qu'il en a déjà perdu une de terre. Il leur raconte toujours la même histoire, qu'ils connaissent par cœur maintenant. Qu'un matin, ils sont venus les expulser de sa terre, qu'ils ont mis le feu aux granges, qu'ils ont égorgé les chiens, coupé les arbres, qu'ils ont fracassé les meubles à coups de hache, qu'ils ont jeté la vaisselle par les fenêtres, qu'ils ont pissé sur les draps encore tièdes. Les deux garçons frissonnent, ils ne savent pas trop où cela s'est déroulé. Ce pays, ils ne l'imaginent qu'à travers la parole de Lucia, la musique sur le gramophone d'Ida. Ils le voient très loin, dans un temps qui n'existe peut-être plus. Ils l'inventent par le verbe de Nunzio et ces mots qu'ils ne comprennent pas encore, bolchevisme, Mussolini, socialisme, fascisme, rouge. Ils sont égarés dans ce vocabulaire qui fait briller les yeux de leur arrière-grand-père, comme s'ils parlaient à des fantômes de notre temps, comme s'ils se racontaient à l'infini les menteries auxquelles seuls ils croient, mais qui forgent dans l'esprit des enfants une mythologie ineffaçable. Ils ne savent pas. Ils sont dans l'ignorance de ce qui s'est passé là-bas. Ils n'envisagent même pas encore de connaître un jour les circonstances qui les ont fait naître ici, eux, à l'issue d'une lignée italienne si compliquée, si obscure. Mais ils l'admirent pour sa passion, pour ce mélange d'exaltation et de sentiment qui leur inculque insidieusement en se donnant le beau rôle, celui du personnage principal contre lequel se sont acharnés ceux qui lui ont pris sa terre. En dépit de toute justice, les bandits, les canailles, les barbares, les esclavagistes, les brigands, les vendus.